Паян Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен уявӗ. Анчах кӑҫал вӑл анлӑ программӑпа иртрӗ. Ҫавна май Шупашкара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӗҫӗсене йӗркелесе тата ертсе пыракан департаменчӗн директорне Владимир Тимофеева Чӑваш Республикин агропромышленноҫ комплексне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Хисеп хучӗпе чысларӗ. Малалла канашлӑва пухӑннисем ял хуҫалӑх тытӑмне аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Владимир Лабинов каланӑ тӑрӑх, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви сӗт суса илессине ӳстерме палӑртать. Ҫитес ҫултан ӗне ферми тӑвакансене тӑкаксен 35 процентне саплаштарӗҫ. Владимир Лабинов пирӗн республикӑна хушма хуҫалӑхсенчи выльӑха искусственнӑй майпа пӗтӗлентерессине аталантарма сӗнчӗ. Ӑна валли хыснаран пулӑшу пӑхса хунӑ.